la visitation de l'amour. Je veux que l'amour entre comme un ami dans notre maison, disais-tu, bien-aimé. Ce soir rouge d'automne, dans leur cage d'osier, les tourterelles monotones râlaient, palpitant soudaine pamoiseau. L'amour entrera toujours comme un ami dans notre maison, t'ai-je répondu, écoutant le bruit des feuilles qui tombent, par-delà le jardin des chrysanthèmes, sur les tombes, que la forêt étreint de ses jaunes frondaisons. Et voici, l'amour est venu frapper à la porte de notre maison, nu comme la pureté, doux comme la sainteté, ses flèches lancées vers le soleil mourant chantaient, comme son rire de jeunes yeux qui chassaient toute raison. Amour, amour, sois le bienvenu dans notre maison, où t'attendent la flamme de l'âtre et la coupe de bon vin. Amour, ô toi qui es trop beau pour ne pas être divin, apaise en nos pauvres cœurs toute crainte de trahison. Et l'amour est entré en riant dans notre maison, et nous saignant le cou du double collier de ses bras, il a forcé nos bouches closes et nos yeux ingrats à voir et à dire enfin ce que nous leur refusons. Depuis, nous avons fermé la porte de notre maison pour garder auprès de nous le Dieu errant amour qui nous fit oublier la fuite furtive des jours en nous chantant le secret éternel des saisons. Mais nous l'ouvrirons un jour, la porte de notre maison, pour que l'amour, notre ami, aille baiser les hommes sur leurs lèvres et leurs yeux, aveugles et muets que nous sommes, comme il nous baisa sur les nôtres, ce soir plein de raison. Et ce sera pas qu'à le retour de notre maison, et l'on entendra prier les morts au fond des tombes, et l'on verra s'essorer comme des âmes les colombes, entre le soleil mort et la lune née à l'horizon.